Karakory Bosirano. Mbola tsara. Vaovanao, ino manovela indesinao aminay aty satria za ibaka misy fanontaniana ambela aminao mikasiky amarezagny fête des mères de iranao misy mamako igny dila malaza donc tsy sarotro adignan'olo quoi en tant qu'antena misy ray aman-dreny de ino zegny mba afitranao amin'olo amin'ny fête des mères mare. Merci nagnamegna za volagna. Ya, ireny zegny au départ ireny soratiko ny mamako. Fitiavako mamako zegny ny adresseko aminana zegny le hira igny. Fa le parole agnatin'ny hira igny zegny mikoragna maman'olo jiaby. Zegny olo tia ray aman-dreny, zegny olo tia mamany. Pour moi zegny obligé izy tia parole ny hira igny parce que hira igny zegny adressé amin'ny fitiavagna ny zanaka ndraiky mama. Zegny zegny ny nanaovako le hira igny ke raha ty volaniko zegny fitiavagna fotony atsika olo jobo boka sarotro amitsika magnano karaha vazaha zegny majorité zegny olo malandy isaka tateky mama je t'aime atsika olo jobo zegny tsy azony vavatsika zegny fa tsy forcément atsika tsy tia mamatsika fa io raha tagnatin'ny aignitsika fa karaha io donc raha mbola hely jusqu'à be zegny tsy forcément atsika volagna mamatsika zegny mama anao tiako tous les jours fa les gestes fo hita fo zegny le fombanao ndraiky comportementanao ndraiky mamanao fomba fivolagnanao aminany jiaby regny i magnambara hoe fa anao misy l'amour ndraiky mamanao. I message alefako parce que izy io zegny olo tsy tia mamany tsara izy koa mamany mbola velogno surtout tsara izy mimpody jerinany mankatia mamany fa raha tsy atsika mama tsisy raha bebeny mama zegny zagnahary baka io mama zegny olo mino zagnahary antseniky baka io mama zanarô. Donc c'est important raha zegny tsara atsika mankatia mamatsika tsy mila atao ankanonkany mama koa fa mivolagna na menimeninareo fa atsika misy raison tsy mila megna volagna ratsy mama c'est mama izy koa tsika mandiniky izy mitondra atsika agnatin'ny sivy fanjava agnatin'ny kibo. Lehilahy tsy mahavita tsisy douleur karaha viavy agnatin'ny sivy fanjava mitondra atsika agnatin'ny kibo. Après les jours izy niteraka atsika io misy douleur araiky spécial koa. Atsika lehilahy tsisy douleur zegny. Viavy, mama, nanabavy, olo jiaby zegny mila respectegna. Zay raha tiako ambara. Donc olo magnano ratsy mamany, tsy magnaja mamany, magnano volagna ratsy amin'ny mamany, tsy mahatsiaro mamany, izy perdu parce que tsy atsika raha mandalo amina maray. Jour io atsika mivolagna possible dans 3 secondes fa misy olo mandeha. C'est trop tard après. C'est trop tard. Donc atsika mila respecter mamatsika. Na andra fête de mère, na tsy fête de mère, tous les jours il faut respecter tsika mamatsika. Tsisy raha bebe n'olo mankatia mamany. Ça c'est voalohany, tsisy raha bebe n'olo mankatia mamany. Zegny naviana za nagnano hira igny fotony encore une fois mipodiko ndraiky atsika na tsy mahavita mivolagna amin'ny mamatsika mama anao tiako geste ataonao ankilan'ny mamanao fo hena fa anao tia izy. Zegny raha andeha volaniko message zegny
tsara hetsika fa zay olo mbola misy mama mbola velogno tiavanareo mamanareo e. Zegny message fa fiaignana mandeha farany malaky, mandeha malaky farany malaky. Voilà, merci. Oh, merci nandre message zegny amin'olo jiaby zegny veloma e amintsika jiaby.